Om Swastiastu. Rahajeng semeng para sisia sareng sami. Punapi gatra, astungkara becik makasami nggih. Sadurung nglantur pembelajaran, wastan titiang Ida Bagus Madya Aditya Mandala saking Prodi Pendidikan Bahasa Bali semester 2. Ring rahina mangkin, para sisia sareng sami jagi mlajahin indik materi ngwacen wacana bahasa Bali lan nglantur wenten pitaken ring sasampun iraga ngwacen wacananyane. Duaning asapunika, para sisia sareng sami pirengang becik-becik wacana puniki nggih. Wenten wacana sane mamurda nglestariang palemahan. Jagat Bali kawangun antuk kutus kabupaten. Inggihan tradisi Bali sane kasenengin olih para wisatane sakadi ngaben, melasti, miwah sane tiosan. Ping kalih, indik wisata alam sane kasenengin sakadi rafting, trekking, miwah sane lianan. Duaning kadi asapunika, kawentenan alam ring Bali sane sampun prasida ngwangun pariwisata. Patut iraga setata nglestariang kawentenan alam punika. Ngutsahayang mangdane jagat Baline setata bersih miwah alamnyane asri. Yening alam sampun asri, pastika sampun biuta sane kasengguh pemanasan global, nenten padang nibenin jagat Bali. Tur angin sane nenten kena polusi duaning kawentenan asep miwah gas sane berbahaya sampun kasaring olih taru-taru sane wenten. Sapunika taler yening alam lingkungan sampun bersih, pastika pakantenannyane becik tur ngawinang iraga sehat dikala iraga maurip pamekasnyane ring jagat Bali. Inggih, para sisia sareng sami, indik terjemahan ke dalam bahasa Indonesianyane, judulnya Melestarikan Lingkungan. Bali terdiri dari delapan kabupaten. Tradisi Bali yang disukai oleh para wisatawan seperti ngaben, melasti, dan lain-lain. Kemudian tentang wisata alam yang disenangi seperti rafting, trekking, dan lain-lain. Maka dari itu, keberadaan alam di Bali yang dapat membangun pariwisata, patut kita untuk selalu melestarikan keberadaan alam tersebut. Mengusahakan agar bumi Bali senantiasa selalu bersih nan asri. Jika alam sudah asri, sudah pasti tidak yang disebut pemanasan global tidak akan menimpa bumi Bali. Dan angin yang dihirup tidak terkena polusi karena keberadaan asap dan gas yang berbahaya sudah disaring oleh pepohonan yang ada. Begitu juga jika lingkungan alam yang sudah bersih, pasti akan terlihat baik dan membuat kita sehat, terutama di Bali. Inggih para sisia sareng sami, sasampun iraga mirengang lan ngwacen wacana iwau, ngiring sane mangkin saurin pitaken sane wenten ring sor puniki. Wenten pitaken sane kapertama, napi murda wacana ring ajeng? Nah, nggih, becik pisan. Murdannyane inggih punika nglestariang palemahan. Nglantur ring pitaken kaping kalih. Kuda akehnyane wenten kabupaten ring Bali? Kutus. Nggih, sakadi becik. Wenten kabupaten napi manten? Sira sane uning? Nggih. Wenten Kabupaten Buleleng, Kabupaten Tabanan, Kabupaten Badung, Kabupaten Bangli, Kabupaten Gianyar, Kabupaten Jembrana, Kabupaten Karangasem, lan Kabupaten Klungkung. Inggih, sampun jangkep nggih. Nglantur malih pitaken kaping tiga. Napi tradisi Baline sane kasenengin olih para wisatawan? Inggih, becik pisan. Sakadi tradisi ngaben, melasti miwah sane lianan. Nglantur pitaken kaping pat. Napi wisata alam ring Bali sané kasenengin olih para wisatawan? Inggih, becik pisan. Wisata alam sané kasenengin olih para wisatawané sakadi rafting, trekking, miwah sané lianan. Nglantur malih pitakén kaping lima. Napi sané ngawinang iraga prasida séhat maurip ring jagat Bali? Nah, inggih, patut sakadi nika. Iraga patut nglestariang palemahan ring jagaté puniki. Ngutsahayang mangda jagat Baliné setata bersih miwah alamnyané asri. Inggih, sampun becik-becik pisan nika cawis-cawisan saking para sisia sareng sami nggih. Inggih, nika manten dumun materi pembelajaran rahina mangkin. Dumugi para sisia sareng sami ngresepin materi sané sampun iraga kaplajahin. Mangkin puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.